Buhweju n'emwe ahari za disiturikiti ezitakatungukire kurungi ahabw'ekikura kyayo ahabw'okuba n'ensi y'enshozi. Hoona disiturikiti egi n'emwe ahari ezo za disiturikiti ezirikurugamu abany'eishengyero abari aha rubaju rurikuhakanisa gavumenti. Hati bamwe aha bantu obwahati nibagira ngu obu nibwo bwire kubinga abo boona abarikuhakanisa gavumenti oteireho n'obutahagira abo abataine bendera y'ekibiina kya National Resistance Movement. Ebi babigambire aha mukoro gw'okutongoza ekigombe kya Western Patriotic NRM Cadres ogubaire aha kishaayi kya Nsiika omuri Buhweju. Mbwenu mujwire yunifoomu ena muri aba muvumenti. Abakazi boona nibajwara muvumenti? Abashaija mwena mujwara muvumenti? Muhika bwanyima mugira ngu Abafilisitaani ngu mwije beitu mbwenu Ruhanga we akaba ki? Aba bashoboreire ku baruhire akajogano k'abeebembezi abarikuhakanisa ekibiina ekyarwangisiriza obwo bataine eki barikukorera abantu ekintu ekibataire aha kasyo kurugayo kurwanisa abarikuhakanisa gavumenti omu burugwa-izooba. Ogu musigazi wa wa MP wanyu yagyerega ba yagyerega aba nrm yatugyerega nka busha bataine mugasho reero yagira ati ekirikunsaasa zakuba Shahina aku nija kuba nakahereza nakateera nakihayo naba yakahereza ka movement yakaibire harufu kikatukora kubi munonga ekizibu imwe aba ati abakuru imwe abakama kuturondera obundi buryo. NRM yaitu eri aha, kuruga 86 eri aha, ebi okozire byona nitubireeba. Amashomero gombekire, amarwariro yaagombeka, enguuto eriyo neezikora, kwonka omuntu noohurira yaakugira ati gavumenti teine eki ekozire, mbwenu tugihindure tuteho endiijo. Kwonka enshonga egi egambiise bamwe omu beebembezi ebishongokire. Problem ya nrm teri PFF, problem ya nrm teri nup, problem ya nrm nrm brigade. Wayanga wahakana nonyeta nituza debate izooba nirenga aha musheesha nitugarukaho. Problem ya nrm ni nrm. Ebi nahurira nimugira nimumanya tuza kumobilizinga bariyo nitugyenda n'omuntu ishe omuntu nomugyenda nota. Abateezi b'akaruru ni baingi munonga nimuzayo imwe mwenka nimubagambira nibanga kandi ogira ngu nibuza kushiisha. Nohikayo nogira oti nanka tikumwe obu tutakumwenda iwe obw'okutuha ogu purobulemu ka n'egi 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 nogamba ki? Aha niho Ephraim Biraaro ori omuny'eishengyero ahabw'ekyanga ekya Buhweju East agambiire abanyabuhweju ku mukuru w'ekibiina Ow'ekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni ahaire abasingirwe omu karuuru ka NRM orusa kwesimbaho nk'abataine kibiina kwonka abamwe nka omujwekyerwa wa Purezidenti omu disiturikiti ebi abihakaniise. Mwesiime, kwonka tindabagambeho, kandi tindagambe n'ahari bari, kwonka nibaha ebendera zaabo, imwe mugumizemu murabe ahansi mukore ekyanga. Wakyanga ekyo? Mbwenu nikyo kikumpeereza n'amaani, ahakuba nyowe naareebire mukama wangye, chairman wa party, twagambire, yangira ati nkabihurira, kwonka tibyakahwire. President tarakigambire ngu you can stand and we should support independence. It is not true. Na press release eriho, President nagira ngu tusapotinge NRM, musapotinge President Museveni and flag bearers. Ebi byona nibiijaho harikuburayo ebiro bikye okushwijuma hamwe n'okuhamibwa kwabo abarikwenda kwesimba ahabwa MP kutandika esande erikwija. Amakuru aga gashabwa Gerald Tugume kuruga omuri Buhweju.